Tamni Tripura hastewo applying ibo Tripura mothano loge nangjak BJP Tripura mothano loge manai de BJP Padi a kogrongno Simon Laibano norok paya sak jora o video no nai tongdi हमें कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन चाहिए। अगर आज मंत्री बनकर हम बैठ गए गवर्नमेंट में और अपने कम्युनिटी को कुछ नहीं दिया तो ये वही चीज़ होगा जो आईटी एक्ट ने किया था। Lamsogo norok nai tongnai joto lukurokno tiare hadu koktumawo jeng saimano Tripura hastewo haino hai poddo bubar bar phikha phia taklaikhe BJP rokni seat no karibo borokni voting percentage komewoi thangkha abo belai losungmani nukjakha BJP rokni Tripura hasteni taklaini chongmariwo belai slaijak mung nukjakmani khe Tripura motha katal party ngibo 13 seat manmani chongmarini sekangni simino hasteni CPIM tei Congress song Tripura motha bai Kerenglaina naimani phia abo ngui manliya tabok result manmani yago loke jotto ni tani sungmu asaijak BJP bai Tripura motha thansa dengno sal kisa sekang Assamni montri okra borom gana Hemonto Biswa Sharma samani Tripura wo Tripura sarokni hamkhaini bagai samung tangna khe Tripura motha bai yak milinani mungsa jungjal kori phia bosaka motha song Borokni sanmung Greater Tripura Land no sanya hangkhe motha bai yak milinai tei Greater Tripura Land no yakarei je sanmung tongmani aborokno jotto gosewo hnui hastewo BJP song kaplai wngphano borokni thani kotor kuk nahar mungkha hasteni Tripura sarokno logeo tubunani Tripura wo 60 seat ni bisingo 20 ST seat tongo abo chongmario kaplai ungnani nangkukmani seat rokbo hunjago lai thangjak 2018 ni Bidhan Sabha chongmario CPM songni nuichiba eba 25 years ni khatijak phanno mechenei BJP hastewo kaplai ni phan tal khe pirphaikha 2018 ni sekang Bidhan Sabha chongmari rogo khe CPIM song borokni seat 21 ni simi se lekhawo tamni henke 20 ST seat no borok ni no hunui wansogo phia borok ni a wansomung baiwi thangkha je pro hastewo BJP IPF ti bai kathawoi a ST seat rogo borok ni phan ni mari phunukha phia tabokhe a ST seat ni vote bank rogobo IPF ti ni rommung norom nukjakha tabokhe a seat rok Tripura mothani loge se nukjaksigo abo haikhe Tripura song BJP song bai kathakhe BJP song ni kainei jaga lap nai kaisakhe BJP ni tabo 33 seat tongmani abo barebui 46 seat ngui thangnai tei kaisakhe je 20 ST seat ni vote bank bobo BJP song ni yakbo grak khe nukjaknai ya Tripura motha bai mili thani BJP song bo kaisa condition rekha aboni kok phirokmung Tripura motha ni chairman Bubagra Pradyut bo sak bai thang sakha babaisa phaising Tripura motha song bo borok ni sanmung no yakariya phia BJP song bo saklai rekha borok afro no Tripura motha bai milinai je pro Tripura motha song borok ni sanmung Greater Tripura Land no yakarnai tabok jora no Simon sinai saboni phaising yak pholoknai abo hairokno norokno chung update rowino tongano norok chini channel no subscribe khaidi like khaidi share khaidi comment khaidi te nai tongdi tiari hadu